Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín ekkán Malaysiar hóbor loiyaré aigiyé, aziya bicí viral óiye dé endilla dahá zar Malaysiar social mediar mazé. Toi onorá sairó dhákottú fulic mazé duwá morotfuain dekódde, iín añárár Bormár decítta. Toi aziya tarík óilde 17 tarík, 8 mac, 2024, din cónibar. Toi hóbor yián Malaysiar ziyán néki Bali Pulau hoiyaré asé, yíanottú publish óiye. Eçé hóborot lekédde endilla duwá Bormár decítta morotfuaindóre Malaysiar ziyán néki mahkama magistrate asé, endilla kuthor mazé ítararé foóñsai diya giyé. Toi ítarar hosúri ziyán asé, ítara duní zone endilla ítarar fúañti ham gorí dé endilla uggúa zode hamolaré zane mari félaiyé dé, ódode zibá mari félaiyé dé asé, íbayó Bormár decítta, maroiya ze duizon asé yá, ítarayó Bormár decítta. Zaga óilde ziyán Teluk Kumbar hoiyaré asé, solodde August macór 4 taríkor din. Éçe ze duwá morotfuain asé, íinor mazé ekzonor boic óilde 24 bosór, ar ekzonor boic óilde 20 bosór. Ítara duní zone endilla ar uggúa zode añárár Bormár decítta ítarar fúañti ham gorí dé íbaré, mani mari félaibar erada loiyaré maijjé, ódode mori giyé goi. Ar ítara duní zon ar zibá mori giyé goi dé asé, íba óite ítara restoranor mazé ham gorí dé, yáni hánar duanor mazé ham gorí dé eriya, buijjó né? Alamot óilde Jalan Teluk Kumbar baiyanor mazé. Te ar ítara maijjé dé solodde August macór 4 taríkor din raitor 11ttu dóra dóriyoré, tarfor din endilla mani fuañitta 3war dormiyanor mazé. Ar ítara duní zone mani ziín néki morotfuain asé dé asé yá, ítara duní zonor hosúri óilde same, uggúa maincóre zane mari félaiyé dé yían. Toi Malaysiar kanun section ógoi erá lamba gorí gorí eré hoiyé dé asé, íin hoilé añí lamba ói zaibou, etolla íin dóri eré nohoir. Yáni barir mazé hoitó sailé morotfuain iíne ze hosúrigan goijjé dé asé, hosúri yían zodi sóiyi sóiyi kuthot sábet ódde no ódde hoilé, ítarar uore endilla zibá néki fáñcir hókum aiyé, íba ait fare. Ossó zodi fáñcir hókum zodi no dedde ódde hoiléyo, ziyól féladde hoilé, 40 bosór háñsa háñsi ziyólor hókum ait fare. Yar baade ziín néki ziyólor mazé húdun endilla betor bari mare hoddúa, endilla baró háñsa háñsi ait fare ítarar uore, en hoiyaré hóboror mazé leikké. Toi ar ítara duní zon ziín néki hosúrban asé eriya, ítara duní zonor torfóttu endilla ukil ogeira no dóre. Ar ítara duní zonor endilla zamin ó no de, kiyólla no de dé hoddé hoilé ítara ziyán hosúri goijjé dé asé, ar uggúa maincóre zane mari félaiyé dé yíanolla bóliyoré ítara mani zamin diyoré bair ói no faribó. Buijjó né? Toi ar ítara duní zonor ziyán néki kes asé dé asé, kes yíanoré mumika boçái diyé, kiyólla hoddé hoilé ze zagar mazé mamala óiye dé asé, maramari óiye dé asé, zaga yíanor mazé Malaysiar zibá néki forensic department asé dé asé, yáni DNA hoilé hoi faribá, DNA mani sábut ogeira collect goré dé, tuwa dewa. Íbaye mani fura tahakikat goríbo kes yíanor uore. Te tahakikat gorí baade, confirm ói baade, mani ki nohó, kuthor torfóttu abar wapes dubara fúnai óibo dé eriya, buijjó né? Toi ar ítaralla bóliyoré endilla uggúa tarík mokoror goijjé dé asé Malaysiar kuthottu. Endilla aiyédde December macór 3 taríkor din dubara fúnai óibo ítarar mamalar babote, en hoiyaré eçé hóboror mazé leikké. Te aró ekkán fulicor torfóttu zanaiyé dé kiyén hoddé hoilé ítarar ziyán néki mamala óiye dé asé, maramari diyé dé asé eriya, buijjó né? Zaré mari félaiyé dé asé, añárár Bormár decítta uggúa hamola ítarar fúañti ham goré dé, íbar boic bóle 30 bosór. Ar íbaré ítarar torfóttu hámla goijjé dé endilla dár sis loiyóre, yáni siri ogeira ze honó kessú loi, buijjó né? 40 háñttu háñsa háñsi maijjé. Fulicor torfóttu riport fai baade ze thaimor mazé zaga yíanor mazé giyé, giyé dé thaimor mazé zaga yíanor mazé íba mori giyé goi, 30 bosóijja, buijjó né? Toi endilla ar yá. Toi ar eçé arekkán hotá onorá confuse no fán, onoráre añí zanai dito saidde. Ziín maroiya asé, íin ó Bormár decítta Mog Bormá óit fare, ar mara hái dé íbayó Mog Bormá ze honó koum óit fare, Ruáingga no eçé, buijjó né? Maroiya yó Ruáingga no, baade moroiya yó Ruáingga no. Añí onoráre yían ó sáf gorí zanai dir. Toi yían bicí social mediar mazé dhoilla bodoilla viral óiye, especially TikTokor mazé thanatani goróiya ziín néki asé dé asé. Añára Ruáingga koumor bútore no, hontará thanatani goré dé hoi faro, to Bormár decítta ze honó ekkán faile motto toratori thani TikTokot tuli giya goré dé. Endilla boóut tán añár hañsé TikTokor video link ó diyé dé asé kessú báinde. Te tolla bóli aró onoráre añí yíano fisóttu confirm gorí diyé, buijjó né? Assalamu alaikum.